Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ya Rabbi sholli wa yassir amri wa qul bisa. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu muda, ada yang pernah melakukan kerja baik atau nanti ada tangan ke dokter ibu. Nah, sebelum obat biasanya ibu melakukan apa bu? Biasanya kirimnya biasa mungkin pertolongan pertama